Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa pa nos trata un tema ku mi ta kere ta al kaso tur dia. Tur dia siudadanonan ariba e pais chikito aki ta wòrdu konfrontá ku malesanan i hopi biaha malesanan ku ta kaba na malesanan terminal. Nos tin un sistema médiko sosialisá. Ainda mi nos por kòrda, por ehèmpel, Minister di Salud Richard Visser. Mester ta, nos por konsider'é un di e ministernan ku a a bin ku e idea pa por kambia e forma kon nos ta biba. I nos tin ku gradisí na Richard Visser. Mester bèrdat, mester bis'é kos manera ke ta. Awe tin un movementu di korementu di bais hopi grandi na Aruba, debí na un inisiativa ku kisas a copycat for di otro paisnan, siudatnan grandi ku a mira e nesesidat aki tuma lugá. Pero sigur awendia ta hopi hende ta kore bais. E ta un actividad di famia, e mountain bike, pero finalmente e ta bay contribui sigur na un actividad cu lo por mehora bo salud of ta mehora bo calidad di bida. Enfermedad, azv. A trata di di pone azv sigur den e e den ta purba anto pa ponele of pa hibele Den loke ta prevencion, nos sa cu nos sistema medico ta mas un sistema corectivo cu preventivo. Y kisas e cambio ta ta hopi costoso of e cambio ta hopi grandi bien sea pa endoctrinamentonan medico, mediconan cu ta prefera pa keda hankrá na nan forma kon ta hasi kos pa hopi aña. Pero e propósito di e programa aki ta pa duna nos konseptonan alternativo pa nos por kuida nos salud. Nos tin un gobièrnu nobo, nos tin un minister hóben, nos tin tambe un hospital nobo, un, un parti di un hospital nobo, ekiponan sofistiká. A kosta nos of ta bai nos ta bai paga mas ku shen miyon extra na e hospital aki ku no tabata presupuestá. Pero finalmente nos ta bai tin mihó salud? Si of no? Pa mi ta un placer pa por introdusí mi invitado awe, señor Carlos Chan, ku ta un naturopat. Ku ta un persona ku hopi aña dediká su bida pa pa atendé ku salud di di pueblo. Carlos danki pa aseptá e invitashon. Saludos i danki. Carlos nos ta mirando pues e e inisiativa tin biaha ta kuminsá pa nos kambia nos sistema médiko sosial di unu korektivo pa unu preventivo. Pero kiko bo bo opinion mes ta rond di e tema aki? Wak, nos no ta hasi sufisiente manera e mester ta, ya, nos tin ku papia bèrdat. No mester a sigui lokual nos abuelitanan òf tabata hasi. Mantenshon pa prevenshon. Rafael ta kòrda kon abuelita tabata kore bo tras ku e purgante. Dus e purgante ta pa hasi limpiesa den bo kurpa en general. Ya. Aunke awendia tin purgantenan hopi mas mihó ku lokual abuelita tin. Pero abuelita tabata tin tambe e dicha di tabata kome kumini tera. Awe dia nos ta kome yen junk food. Ban splika ki ta kumini tera kiko ta junk food. Ora mi papia kuent di kuminda Mi ta bisa fresco y natural. Esey ke men e opuesto di no den caha mane juice cu cornflakes, no den bleki, no den boter. Ya e nan a splica bo tur cos. Bo no tin cu busca mas den internet nada mas. Fresco y natural ta e solucion pa cuminda. Pasobra e resto cu ta quimico of ta morto caba, ya, e ta expire caba. Ya. No bai buska fecha, pasobra e ta expire, pasobra e no tin frekuensia. E no, e no ta kos ku bo kurpa mester. Bo bisa, komo alimento e no tin frekuensia. E ta morto. Si, e ta morto paso bida ta frekuensia, vibrashon. Si bo no kohe, no tin frekuensia, no tin vibrashon, e no tin bida. Ya? E úniko modo ku bo ta haña ku e ta bida, ora ta fresku i natural, den su estado natural. Manera e ta ba mat'é kaba, e ta morto. Ya? E otro kos ku nos hendenan di antaño tabata hasi hopi, antaño mi ta kòrda mi tata tabatin outo dos bintiun nobenta i seis, awor ke bo ta e outo e setenta i piko mil. Dus e hendenan ta hasi menos ehersisio. Awor, pakiko e ehersisio? Ehersisio, ora bo move bo kurpa, bo ta pòmp bo sistema linfátiko. E ta un misterio ku e hendenan normal no sa. Ya. Pasobra bo sistema linfátiko ta e di dos sistema patras di e ku sanger ku ta back up pa sak sushedat afó. I i Carlos diferente na e sistema di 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 diferente na bo sistema sanguíneo ku si tin un pòmp pa sirkulá e sanger, e sistema linfátiko no. Korekto. E e sistema linfátiko mester wòrdu e pòmp. Dus bo tin ku move bo kurpa pa pòmp e sistema linfátiko afó. Si no e slijm den e linfátiko ta bira hopi diki, stropi. Anto bo ta, ora bo wak e hende ta tosa, saka slijm for nan kurpa tur eseinan, bo sa ku tin algu hopi malu andando ku ta kuminsá blòkia. Nan e tarea, Carlos, di e sistema linfátiko. Pa esnan ku ta ku nos den programa ta bisa, Sí, Carlos, pero kiko sistema linfátiko ta? I kiko e ta hasi? Bo sistema linfátiko ta e backup, ami ta konsider'é manera selimar. Dus bo sanger tin shushi. Bo bisa bo kushina di shushi, kushina di shushidat di kas. Awor e mester benta e shushi un kaminda afó, ya. Sí, korekto. Hopi bia e ta bent'é via rion afó, via pupu afó, pero e tin mester tin un otro backup via e sistema linfátiko. Anto esei mi ta konsider'é komo e sistema di selimar. Ku selimar ta pasa bisa e shushinan ku bo sa laga ku ta den kas, bo sa benta den mara e shushi, nos a bin pek e op. Anto esei ta ora bo hasi moveshon ta yuda bo. Si bo no hasi moveshon manera e 90.000 outo ku nos tin na Aruba, nos ta bai ta tin hopi hopi problema. Ya. E moveshon ta sumamente importante. Ta importante, si. Bon, ente ora nos ta mirando, ok, nos ta bini bek akinan pa expone dos kos hopi interesante. Ta alimento ku tin un nivel vibratorio ku nele, ku ta bibo, den e kaso aki, i tambe ehersisio. Nos a apartá di esei, e mundu práktikamente a apartá di esei. Anto práktikamente tur e malesanan aki ku nos a bin, nos por atribuí solamente na e dos kondishonnan ei òf tin mas, Carlos? E kondishon, komo a bisa, bo mester hasi limpiesa. Nos bieunan tabata usa Engelsol, nan ta usa rubarbo, nan ta usa sènabla, tur eseinan. Anto nos ta kòrda ku kada bes ku tin fakansi, muchanan ta haya purgante pa bai purga. Esei tabata un práktika hopi, hopi benefisioso ku a bai pèrdí. Ya. I p'esei bo ta hopi di nos no ta biba largu mas. Sí. Nos a stòp di ekspulsá e partinan tóksiko for nos kurpo. Kiko, kiko, unda nos a bai fout, Carlos? Kiko. Nos, nos a bai n'e sistema merikano. Sistema merikano ta manipulá nos, bisa nos libis, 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 bai kome e spot ham, ke salchicha, ke corn beef, ke spam, ya. Bai bebe e Kool-Aid ku tur e konan den paki, bleki, bòter, ya. I nos a kere nan siegamente, siegamente. I esei ta tre, en bes di nutri nos mes, nos a desnutri nos mes. Korekto, korekto. M'a komprondé tambe, un biaha mi tabata skucha un charla di ariba e tópiko aki, Carlos, i e tabata splika ku ántes den bo kas, komo e métodonan di limpiesa, bo tabata tin un bara di habon blou, I bo tabata tin Clorox. Esei ta e úniko dosnan, pero ora bo bai hasi un análisis den un kas, Tur e diferente produkto di limpiesa ku tin, bien sea aerosol òf den forma líkido, nos tin mas di 100 diferente produkto ku ta wòrdu usá simultáneamente den un kas. Bo por atribuí kisas na kímiko tambe ku nos a bai atras den nos salú? Ma ta klaro, promé ku un baby nase, e tin sentenares di kímiko kaba den su kurpa, kila e via di e mama, ya. E ta bai via e aire, e ta bai via lokual e mama kome, ya. Tur, tur e kos, e awa mes no ta, no ta limpi mas, e tubunan ta shushi, ya. Tur e kos a kontribuí ku nos ta biba den un mundu tóksiko. Nos ta den un mundu ku ta mas natural òf perfekto ku ta posibel. Aunke bo ta wak tin hende, tin varios hende ta yega shen aña. Korekto. Si. Si. Ya, nos mes tin un señora ku tin ta bai un rèkòrt di segun mi di 107, 108 aña. Aki na Aruba. Ku tur su 14 yunan ta na bida. Oké. I e kuminda mester drecha, pero e kuminda no ta drechando. Ya, nos ta biba den un mundu hopi sklabisá, hopi enkadená, ku niun hende no tin tempu mas. Anto ora nos no tin tempu mas, bijvoorbeeld, un di e rekisitonan mas grandi pa saka shushedat for bo kurpa ta bai af tur dia. Dus nos ta lat pa skol, nos ta lat pa trabou, esei ke nos ta wanta e pupu. Ora nos lanta wanta e pupu, e kurpa ta bai forma su mes pa traha e tripa mas gordo. Anto nos ta mantené mas shushedat. Anto bo ta haya awor aki en bes di despedí kada kuminda bo tin ku bai af, awor aki apenas hende ta bai af un bia pa dia, anto tin hende no ta bai af tur dia tampoko. Korekto. Anto un di e kansernan mas grandi, ya, ta kanser di kolon. Kolon, kolon kanser, si. Ya, esei ta esun ku ta mata mas hopi. Si, mi a lesa un artíkulo un biaha di John Wayne, famoso artista, e vakero, e gran artista aki mirá dor di nos tur, a muri di kolon kanser. I e tabata un persona ku tabata sufri di asina tanto bariga será, ku ora nan a Ora nan hasi autopsia nan a bin ripará ku práktikamente henter e kolon tabata geblòk. Sí, paso e Pa e tabatin. añanan, pa e añanan ku e tabata tin un bida ku di bariga será. Sí, paso Inkreibel, no? e tabatin por lo menos 20 kilo di shushedat Sí, aden. imaginá bo. Ya. Sí. Anto p'esei mi ta siña hendenan, tur hende mester bai af tur dia, por lo menos un bia pa dia, mihó si ta dos bia pa dia. Korekto. Ya. Eigenlijk e mester ta un ku kada kuminda. Un djespé di kada kuminda. Manera un baby. Sí, exacto. Ya. Pero e no ta asina. P'esei mi mester siña hendenan wak, ban buska moda pa bai af tur dia. Ya, bo ta haya e forma di Dòkter Christopher ku den nuebe yerba ku ta yuda bo drecha muskulatura bèk. Pero nos ta den un sosiedat ku e tripa bai sino hopi atras, bo tin ku bai paso a paso, poko poko, pa nos ta yega na kaminda e meta ku nos mester yega. Ya. Anto e rekisito bo tin ku bai af. Anto mi ta bisa hende, wak, ban spuit patras, ban tuma yerbanan, ya, ban kome drechi bek, ban tuma purgantenan, ban pone probiotiko den e tripa. Tur e kos ta nesesario, altamente nesesario. Korekto, Ya. si. Pasobra si e shushi no sali, e ta bai manifestá den bo sanger. Anto e sanger no por saka sufisiente afó, e ta bai manifestá dor di bo kueru. Korekto. Blue vein, Sí. ya, e eczema. Pero Carlos, bo ta sinti ku nos komo pueblo ta, nos ta buska, nos no ta buska pa sa realmente kiko nos mester sa? E kantidat di personanan ku ta bisa ku abo buskando ayudo, kuantu di e personanan tin un idea di realmente kiko mester kome, kiko mester bebe i kiko ta e e puntonan kardinal o básiko na kual nos mester tene nos mena dje? Ki porsentahe di hendenan no sa si ora nos wak e bon? Ban bisa mayoria no sa, pa no papia ku di porsentahe. Mayoria ta mas ku 50% no sa i gran mayoria no sa tampoko. Pero mi ta purba pa siña nan, pasobra mi promé kos ku mi ta siña bo ta bo kuminda mester bira bo medisina, ya. Anto bo medisina mester ta bo kuminda, ya. No kos kímiko. Claro. Anto ban start di esei. Si bo no por ku esei, ami lo bisa bo, bo sa kiko, mi ta kere bo tin ku bai seka otro hende pa pa yuda bo. Pasobra si bo no por kambia bo kuminda. E ta fundamental. Si bo bai den un, si bo bai buska ayudo serka Carlos Chan, ta fundamental ku bo tin ku bai kuminsá kambia bo forma di kome. Kambia bo forma di kome, ya. I ami mes no tabata kome drechi. Si. Ya. Poko poko mester a siña. Ya, pasobra mi a pasa guera. Claro. Mi sa kita bòm, mi sa kita bala, mi sa kita herida. Claro. Ya, mi sa kita morto. Ya, pero mi sa kiko ta sobrebibí tambe. Korekto. Kon bo a bin, Carlos? Mi tabata sa bo tabata den otro mundo komersial antes, pero kon Carlos Chan awe ta e naturopat konosí i apresiá pa hopi hende? Oke, wak. Mas ku dies aña pasá, mi a stroke. Mi no sa mes kiko ta stroke, pasobra niun hende sa ki ta stroke. Atake selebral bo a haya, pero mi a stroke. Bista haya un buraku aden, mi no ta kòrda bon mas, ya. Mi a pèrdè mi memoria direkto, ya. Mi tabata tur stijf, tur mi joints no tabata pega, mi brasa no por a his lanta, mi nek no por a drei, ya. Tur e kosnan ei mi a haya. Mi a bai serka dòkter, pero dòkter no tabatin un kontesta pa mi, ya. Anto antes ya mi tabata bai boekhandel kumpra delas un buki ku mi por a haya kon di salud, pero no tabatin nada, ni den biblioteka ni un kaminda. Ta gracias na internet, ya cu rond di despues di aña 2000, internet a bin, pero e tabata slow ainda, hopi slow, pero poco poco nos ta yega. Asina bo habri un caminda, anto bo drenta un caminda nobo, bo ta bay haya otro camindanan pa bo drenta aden. Anto esey mi a logra, ya. Mi ta supone providencia, ya, manera bo ta bisa spiritualmente, ya, e kono ta kai den bo skochi, ya. Dus e limpiesa di kurpa a bai den skochi, e e modo, forma di kome a sigui su tras i tur tur ta relashoná ku otro. Anto bo ta haya yen informashon, pero abo mester sa sefta di nan kiko bo por usa. Korekto. Anto dor di esei Mi ta hayando kos, mi ta siñando kos ku un hende normal den universidat no ta haya pa siña. Pasobra nan ta bai siña textbook, ya, nan ta Bon, mará. apart ku tin un endoctrinamento farmacéutico, si nos por wak asina, pa kon pa tene e negoshi ei bibo, no? Finalmente. Ya, pasobra ami no tin, mi no ta mará na nada. Ya, mi no debe niun hende nada i niun hende no debe mi nada. Dus, ora bo bin serka mi, Mi no ta cobra bo nada, ya. Mi ta duna bo un ora largo, dos ora largo, tur mi consehonan, tur mi consulta, tur e cone, y mi ta cobra bo nada. Ta e unico cos, mi ta spera bo haci e conan bon pa bo bay siña otro hendenan pa sigui e trabou, pasobra mi so no por hacié, imposibel. Ya. Ta un mester haci e otro, y e otro mester haci e otro, enton tur hende bay pega otro cu e bondadnan. Tremendo. Mi ta kere berdad Carlos, bo ta haciendo un trabou grandi y tur esnan cu a busca ayuda cerca bo e berdad a termina cu gran yudansa y cu nan salud restaura. Televidentes, bo programa Al Caso tratando pues un tema interesante di salud. Nos tin e naturopat Carlos Chan conociendo di cerca ariba un manera alternativo, naturalista, realista. Kon pa kuida nos salud? No bai leo, sei mas, ora nos ta bek. Nos ta sigui pues ku e tema interesante ku naturopat Carlos Chan i ku un kritika, bèrdat, nos ta bezig ta generando un kritika den nos sistema. Nos sa ku den bista di hopi ku kisas ta bezig ta wak e programa por bisa tambe kiko boso ta kritiká. Nos tin a lo ménos un sistema sosialisá unda ku tur hende na Aruba tin akseso na, den e kaso aki, atenshon médiko komo tambe remedinan. I ora bo wak esei en bèrdat ta asina. Ora nos kompará ku paisnan den regio ku bèrdat nos ta mira hendenan Riba flur nan ta wòrdu atendí. Ora nos kompará bèrdat, nos ta mirando apel ku apel. Nos ta mirando ku di bèrdat nos nos ta bendishoná. Pero nos tin un sistema ku ta kosta gobièrnu di Aruba hopi plaka. Awor aki a bolbe subi un porsentahe di impuesto pa por atendé azv. Azv na su na su turno tin e tarea pa por atministrá e fondonan aki pa mira en berdad kon leu por yega ku nel. En kambio e palabra sensiyo, prevenshon, no ta haña e atenshon nesesario. Kombersando ku Carlos kinan mes, kisas azv, i nos sa ku tin azvnan rònt di mundu ku ta tuma pasonan i medidanan drástiko, spesialmente ora ku e personanan tin sobrepeso, ora ku e personanan ta sufri di malesanan króniko i e manera kon nan ta atendé kuné ta bai nifiká ku nan aporte pa e seguro ta subi. Pero ban sigui kombersá ku Carlos, nos kumsa analisá i profundisá mas ariba e tema. Carlos, en bèrdat, Unda nos tin ku bai kuminsá buska e prevenshon na e forma kon bo ta splik'é? Wak, m'a splika bo kaba kon e nos grandinan tabata hasié. Eksakto. Esei ta e modelo perfekto. Ya? No tin un mas mihó kuné. Ban bèk pa antaño. Ban bèk pa e kos bon, pa e bèrdat. Sí. No, no, no pa e bla bla bla. Sí. Ban bèk pa bèrdat. E bèrdat ta e úniko kos ku tin, ta un bèrdat. No tres bèrdat, ya un. I kinan e hendenan mester siña traha den ekipo. Mes ku nos tin nos spesialistanan, nan no ta traha den ekipo. Ora mi bai afó, ban bisa na Venezuela mes, bo ta haña un médiko general, bo ta haña tur su staf ku ku su dòkternan rònt di dje ku ta bai wak kiko e pashènt mester. Pero mi ta bai mas leu ainda. E dòkternan E azv, ya, e nutrishonistanan, tur hende ku ta den kuido mester ta den un ekipo, no lòs di otro. I ora nos ta lòs di otro, ta meskos ku nos ta paisnan stranhero ku otro, ya. Ku azv ta bisa boso ami ta manehá e plaka so, pero bo no ta puntra di unda e plaka ta bin, ya, anto unda e plaka ta bai, ya, anto kito ta e benefisio ku bo ta hai di e plaka ku bo ta gasta. Bo mester por eksihí, si ami ta duna bo un kuido, ya, ami ta hai e plaka, pero abo ta gasta demasiado, bo mester por eksihí. Meskos ku seguro ta bisa bo, bo tin sobrepeso, wèl, sòri, bo bo tin ku paga mil florin èkstra na premio. Na premio, esakto. Ya. I si bo no tin esei, bo bo seguro ta mas barata, ya. Meskos ku bo ta bisa, sí, mi mester medisina, medisina, medisina. Ya. Pero bo no ta hasiendo nada ègt pa bai kura bo mes. Pasobra medisina kímiko no ta kurando niun hende. No. E tin demasiado side effect ku a lo largo ta bai daña ful bo kurpa. E ta yuda bo sí, ban bisa dirèkt òf kasi direkto pa e e kous e síntomanan ku bo a sinti. Pero mi tin otro kosnan ta bai wòrdu Tin otro kosnan ta bai wòrdu komprometí. Drechá, dañá. Oké. I si nos keda den e modelo aki, ya, ku gobièrnu trae gobièrnu, minister trae minister ta hasi, nos no ta bai logra nada. Azv ta bai rementá pa e otro. Bo por keda kobra pasobra nos ta e lugá ku ta paga mas belasting na mundu. Nos mester hasi e kos otro i e kos otro manera Rafael a bisa ta prevenshon. Korekto. Obligá hende pa prevenshon. Pero mi ta bisa bo tambe e notisianan no ta alentador. Ora mi bisa no ta alentador pasobra kompanianan, ya, negoshinan, mi ta bisa nan wak e hendenan mester siña ku e trahadó ta esun mas importante. Pasobra e trahadó ku ta traha bon ta yuda e kliente bon. Anto e kliente ku ta satisfecho ta keda bin bèk. Ya. Pero ora bo wak, bo ta papia tur kaminda bo ta tende kiko, pakiko e e doño no ta yuda e trahadónan. Pone kuminda pa nan drechi pa kome. Ya. E ta kasi obligatorio pa kome, pero nan ta kome drechi. Un hende ku kome drechi, ya, ta bai produsí mas, ta bira ménos malu, bo ta paga ménos na overtime, tur e tur e kon ei, ya. Pero niun hende, úniko ku nan ta hasi anualmente, chèk peso, chèk suku, chèk sanger, chèk orina, chèk kolesteròl, ki bo a gana kuné? Ya. Bo a bisa mi ku tur kos malu, anto anto kiko mas despues? E otro, e otro aspecto hopi importante, Carlos, ku nos ta wak, ku akinan un huisdokter ta manda bo check sanger ora ku tin un síntoma di enfermedad. En cambio, bo por haña un problema den, den bo kurpa a traves di un prueba di sanger na un, na un temporada hopi tempran. Pero nos ta mira ku e gasto di, e, e gasto pa, pa hasi un chekeo di bo sanger ta limitá. Pa ora te ora bo bira malo, e ora bo huisdokter bisa bo ke ban check bo sanger. En cambio, den un sistema preventivo, mi ta kere checkmento di sanger ora bo yega na un cierto edad, mester ta algo regular. Sí, pasobra e mester ta mesco cu ban bisa bo ta bay keur bo auto, ta bisa hey, Sí, bay keur bo auto, Claro. prome pa mi wak si bo por subi caya, prome bo causa accidente, ya. Pero tambe nan ta bisa bo ban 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 wak bo gordura, ya. Eigenlijk te e pashènt mester wòrdu dirigí na e huisdòkter, ya. Ku e huisdòkter bisa nan, bo sa kiko, mi amigo, e kos ki no ta bon, ya. Bo tin ku drecha tal tal kos, ya. Anto pa bo bin bèk den tantu tempu pa nos wak si tin progreso si òf no. Pero atrobe. Antes nos tabatin un minimum loan. Nos tabata kumpra nos kosnan. Awendia e minimum loan bira dòbel, pero e gastunan bira sinku biaha mas hopi. Dus e hòmber, e hòmber chikito no ta make. Mi ta mira e tur ora, nan no ta make. Kon nan ta bai kome? Mi di, wak, ora bo tin ku chèk kon bo ta bira bo Bo florin. Bo tin ku bai wak pa kilo. Kònkòmber sinku florin pa kilo, tomati sinku florin pa kilo, lomito 30 florin pa kilo, kabaron 25 florin pa kilo. Kiko bo ke hasi? Ya. Bo mester alimentá bo mes ku kodrechi. E e hendenan mester siña kiko ta kodrechi. Awor kon bo ta konsientisá nan? Anto nos mester hasiele, mi ta kere nos minister di skol tin un tarea hopi bunita pa hasi esei y e mester por. Ami ta welen pa yuda tur hende. Dus minister di minister di edukashon, Edukashon y ku minister di salud, y salud mester uni den un programa. E minister di landbouw tambe. Y di la, aha, korekto. Nos e tres ministernan. Y wak. Siña hendenan sembra bonchi, planta pa un patia. Exactamente. Tur hende tin tera rond di nan casa. Siña e muchanan con ta planta. Sí. Ya. E scolnan mester tin cantinanan organico. Ya. En bes di bay bebe junk, Coca Cola cu junk food, bay siña nan come drechi. Esey bo ta haya si un curpa bira organico, cu un curpa semper ta organico, ya. E pensamentonan ta bira bon, ya, e iritashon ta bira ménos òf ta somentá i bo ta haya studiantenan ku ta pèrfòrm mes ku na trabou, ya, ku no ta sosodiendo. Ya. Si nos no hasi esei, nos ta hon manda awa pa lamá. Esei ta un kaminda pa kuminsá anto, Carlos. E ta un rekisito. Ministerio di Edukashon, Ministerio di Salubridat i Ministerio di Sektor Primario. Mi Ku lo ta atendé bisa. sektor primario. Mi lo bi. Uni i traha den e kaso aki un plan pa introdusí na e skolnan primario pa nos kuminsá kambia por lo ménos for di edat chikito pa kuminsá konsientisá e generashon ku ta bin. Sí, Pasobra paso. esun ku esun ku ku nos tin awor aki ta duro pa bai siña. Nan ta bisa kachó bieu nan ta siña triki nobo, lo ta bèrdat? Bo, nan no ke, nan ta kuenti na siña, nan ta kustumá di hasi kos na robes. Wel, nos ta mirando berdad tratando un tema, pero cu finalmente e tema cu nos ta tratando awe, e mal alimentacion, e cantidad di quimiconan, e falta di tin cumindanan cu tin cierto nivel di vibracion, ta conduci cu hopi hende na Aruba ta wordo confronta. Ku malesanan terminal. Kanser ta un palabra masha komun. Ántes hende tabata spanta ku e palabra kanser. Awor aki nos ta skuch'é asina hopi, no solamente na Aruba, den medionan sosial, nos ta mira en bèrdat kon leu ekstenshon di malesanan ta produsí kanser den e sistema. Kiko ta kanser? E duna un splikashon di den un forma básiko kiko kanser realmente ta, Carlos. Kanser ta e ta originá di dos vírus, ya. Bo ta bisa e karsinoma vírus anto e sarkoma vírus, ya. Anto e spantoso ku mas fainou ta e ta genétiko tambe awor. Awor aki. Paso awor aki. Nos a hañ'é tanto ku práktikamente el a inkorporá su mes den nos DNA. Ya. Wow! Anto e ta wòrdu alimentá dor di medisina kímiko. Bakuna, antibiótika, antikonseptivo, painkiller, ya, i steroidsnan. Kiko eseinan ta hasi? Eseinan ta destruí nos flora intestinal, e bakteria bonnan, ya. I si e bakteria bonnan bira ménos, ya, e schemel ta bira mas. Pasobra e schemel ta e candida ku mi ta bisa tur hende di dje, pero nan no ke tende. Bo candida, bo schemel ta un nivel asina, anto bo probiotic ta asina. Ora bo kuminsá mata nan, anto bo ta wak e ta kuminsá desnivelá. Anto ora e schemel ta bai na haltu. 60 pa 80% di nos tine. E ta kousa un malestar te aya. E ta destruí bo bo beta celnan di bo pancreas, bo ta bira diabético. Ora bo ora bo bira diabético, e suku ta keda den bo sanger, pasobra bo sanger ta halto tòg. Claro. E ta manda bo defensanan abou, pasobra e ta pone bo kansa, ronka, ya, drumi malu, tur eseinan. Anto e ora bo defensanan kai, kanser ta hasi su entrada. Anto ora kanser hasi su entrada, e suku ta den kaba. E ta e alimento direkto pa e kanser. Anto e suku ta kuminda di kanser. Sí, eksakto. Mi ta kere ku por lo menos un par hende tur siman ta wòrdu. Diagnostiká ku kanser. No, ta muri di kanser. Ta muri di kanser mes. Sí, ta muri di kanser mes. Ya. I si bo wak bon, si bo tende bon, bo ta hopi hende no ta wòrdu derá normal. Sí. Nan ta wòrdu derá privá. Pasobra tin un kanser ku ta kome tur kos, ku esei ta kakekia. Bo ta bira preto i bo ta bira kuero riba weso. Sí, kakekia. Anto bo bo e hende no ta gusta papia n'e, ora bo wak un kaha será, esei te, ya. E ta hopi erg i salubridat ta maha muchu ku Zika, ku HPV, ku swine flu, ku tur e kone malgastando plaka riba djele. Bai riba lokual ta esun mas importante pa nos ku tin prioridat, kardiovaskular, kanser, diabetes, e kone tin prioridat, ya. No e kone ku ta faya. Awor aki nos ta trahando riba radiashon bunita. Radiashon bo no tin ku bai Kòrsou, bo tin ku bai Colombia, bo ta hasi akinan mes ku bo famia. Pero efektividat kasi nada, ya. Bo tin ku bai hasi e kone manera mester ta. Mi ta kere ku medisina natural ta hopi mas barata ku e kimo. E no ta korektivo, sin embargo, hende mester komprondé ku ora ta bai kuminsá ku medisina natural bo no por spera e efekto ku por ehèmpel un paracetamol lo duna bo di bienestar. Ma medisina natural ta un proseso poko poko ku lo kambia bo sistema di biba. Wak, na mi moda. Mester tin e pasenshi pa esei. Nos ta bibando den un mundu unda ku nos kier wòrdu satisfasé instantaneo. Mi kier un doló, mi kier ataké mesora, mi kier pa mas ora el kita. P'esei mi manera di diseñá pa yuda e hendenan ta di biaha benta e toksinanan mas lihé ku ta posibel afó. Esei ta un purgante òf e detox ku mi ta hasi limpiesa di rion, di higra, di galblader, di pankreas, di linfátiko, di tripa ku ta hasi bo sanger limpi. Einan kaba nos ta bai den di un par di dia nos ta yega nos nos meta, ya. Mi ta bisa ku bo ta bai ku 100%. Nunka e no por ser mitar. Ya? Pero djei abo mester sigui ku bo nutrishon. Abo mester sigui hasi limpiesanan. Abo tin ku sigui hasi bo moveshonnan. Ya? Abo tin ku mester, si bo mester suplementashon, bo ta hasi suplementashon. Pero no lubida, pareu un dòkter haya sa ku bo tin un tumor, e tin por lo menos sinku aña ta kresiendo. Den proseso. Si. E ta kresiendo di un kabes di veneta te kaliente e tumor. Si, korekto. Televidentes, bo programa Al Caso tratando e tema interesante ku naturopat Carlos Chan. I den e siguiente parti di e programa nos ta bai atendé direktamente ariba e diferente tratamentonan ku Carlos Chan ta rekomendá i realmente kiko ta bai ta e benefisionan. Esei mas ora nos ta bek. No bai leu. Nos ta sigui pues ku e tema interesante ku naturopat Carlos Chan ariba e forma nos a komprondé Candida realmente loke ta schimmel ku ta oumentá en relashon ku e probiótiko saludabel den bo tripanan i e kantidat di efekto negativo ku ta bai tin finalmente ku e por kondusí finalmente na kanser. Pero nos ta bai puntra Carlos realmente ariba e pashèntnan òf den e kaso aki e personanan ku e enfermedat i kon ta atendé i kua ta e diferente tratamentonan ku tin i ku e tin na su despacho pa asina ki yuda kantidat di hende ku mester di dje. Carlos, nos ta mirando ku for di for di inisio bo ta papia ku nos tin ku bai bek na kon nos antepasadonan tabata atendé ku salud. Di un forma natural nos tabata sa ku bo mester ta tin, bo mester usa un purgashi pa bo saka e toksina, kisas nan no tabata sa mes kiko bo ta, nan ta, nan por a yam'é sushi, pa bo saka e sushi. Awe nos sa na nomber i plaka chikí tur e diferente aspektonan ku bo ta saka afó. Ma sin embargo nos no ta hasié. Pero pasa nos riba e diferente tratamentonan, un persona ku bin ku un nivel di kandida hopi halto, ku ya kaba ta praktikamente borderline pa bai haña kanser. Kon bo ta bai kuminsá atendé ku un pashènt asina? Mi tin ku bai bisa bo tur e bèrdatnan, ya. Mi ta bai diagnostiká bo, anto bisa bo sin konosé bo, sin un tèst di sanger òf orina òf mashin, ma mi ta bisa bo eksaktamente kiko bo ta sinti, kiko bo ta sufri, anto kiko bo ta komiendo, anto tur e aspektonan ku bo tin. Ban bisa un hende muhé, mayoria tin. Friu blanco vaginal. Doló na banda, hinchamentu, esei ke mi kiste di ovario. Barika hinchá, barika duru, ya, yen gas, i puya. Acid reflux, esei ke despues ku kome, e ácido stomakal ta spuit bai haltu kima bo. Lenga ta bira blanco, boka ta bira seko, ya. Tos ta bira seco pasobra bo sinusnan ta yen slijm, nos yama e friu di cabes. Hende ta yama e nan tin grip, hende ta bisa nan tin asma, pero t'esey e ta, e candida, ya. Bo wowo, ya, ta hincha di e mal soño cu bo tin, pasobra bo no ta drumi drechi. Bo cansancio ta pone bo cu sin smak di bida. Hende muhe nan cabes ta cay Pasobra nan di kabei largu ta wak mas easy. Ora bo wak nan kara, ya, e ta pálido, seki mi anémiko, sanger abou, ya. Ora e ta bai den fase mas severo, nan kabes ta maria, ya, nan nan no sa pakiko, ya, ya. Ora ora nan kabes ta maria, seki mi tambe nan ta lubida hopi. E ta típikomente 60 pa 80% di hendenan tin lokual mi ta deskribí, ya. Bo apetito seksual ta kai. Anto esei ta trese hopi frustrashon entre parehanan, ya. E kuminda di e kandida ta suku, karbohidrato i grano. Dus ku dushi e granonan ta pan, aros, spaghetti, sereal, pasta, tur eseinan. E karbohidratonan ta estunan bautera, batata, wòrtel, yuka, yams. Dikon intervenshoná pa bo haya sa kiko, dikon bo ta kai den trampa i bo no sa. Tur hende bisa si mi no ta kome ku dushi, pero kiko honing ta? E ta natural, pero ta suku. E granonan den bo kurpa ta wòrdu konvertí den suku. E karbohidrato den bo kurpa ta wòrdu konvertí trobe den suku. E suku ku fermentashon E fermentashon ku ban bisa e granonan ta traha ròm, whisky i serbes. Kiko nan ta? Alkohòl. Esei ke men bo kabes ta maria. Bo ta lubidá pasobra bo ta burachi, pasobra bo tin un bartender privá paden. E ora e estado ta bira ku e ta bai destruí bo paden. E ta destruí bo pankreas, bo a bira diabétiko. E ta destruí bo defensanan, kanser ta kuminsá bati na porta. Kiko bo ta bai hasi awor? Ya. Mayoria hende no sa. Ya. Pareu bo tin e estado ei, bo ta den depreshon kaba. Pasobra bo ta bira depresivo, pasobra bo schildklier no ta bai traha mas. Anto e ora bo schildklier no traha, bo tin friu tur ora, tur ora bo tin friu. Ya. Kel ki no traha mas, seke e no por traha aminoácido pa duna bo e hormonanan di alegria. Ata bo, bo ta un klompi di desgusto. Ya. Bai dreche, bo amigo ku bo bai kuné ku a reseta bo tur e e medisinanan, el a kous'é, pero e tabata sa tampoko. Ya. Ya. Kon pa dreche? Bo mester bai Un dieta ku ta nèt kita bo antoho, no suku, no grano, no karbohidrato. Ya. Bo mester hasi limpiesa, limpia tur bo paden. Ami ta hasi detoxnan. Higra, galblas, pankreas, linfátiko, tripa. Awor tambe di parásito ku schemel, ya, pa esei. Mi ta duna un advertensia tòg e hendenan ku ta di bon boluntat ku a yuda ku nan ta bisa nan tambe ta detox hende. Splika e palabra detox pa algun ku ta den programa no komprondé, por lo menos sa de ke se trata. Detox ke men bo ta saka e toksina òf e shushedatnan for bo kurpa. Pasobra bo kurpa a wòrdu blòkiá, e ta iritá, e no por funshoná. Dus bo se komprondé, si mi tripa ta shushi, E no por ta habrí pa koe vitamina dje kuminda. Si e higra ta shushi, e no por koe e vitamina ke e tripa manda pa e higra, pa e higra bai proses'é pa bai traha energia. Pasobra si e no, si e energia no drenta den sanger, e no ta yena e kabei. Anto bo kabei ta kai. Esei ta otro síntoma. E no ta yena e skelklier, no ta yena niun kaminda. Anto e ora bo energia, bo vibrashonnan ta kuminsá kai. Si no bo vibrashonnan kai, esei ke men bo ta muriendo. Ya? Paso bida ta vibrashon. Dus, e hendenan ku ta bai detox hende, desintoksiká, saka shushi, no lubidá. Si mi lòs un shushi, ban bisa un hende ku tin ku ta konstipá manera bo di ku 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 no ta bai af bon. Si mi lòs shushi for kualke parti di kurpa, anto e no sali afó pasobra bo ta konstipá, E ta bai bek den bo tripa, bo tripa ta mand'é den higra, bo higra ta mand'é den sanger, anto ta hasi bo mas malo ainda. Dus, bo mester zòrg pa e hende no bai af por lo menos dos bia pa dia ora bo ta detox. Ya? Si bo no hasi esei, e persona ta bai bira mas malo. Ya? I I kon ta yega, por ehèmpel, si nos ta hasi un detox di higra? Por ehèmpel, djis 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 ariba e tópiko eso, kiko ta e ingredientenan i di ki manera e ta bai e ta bai yega na e higra pa por hasié limpi? Wak, ora mi ora mi bai yega na e higra, ya, ta mes ku mi ta mi mester bai habri mi mi kurá di kas. Ora mi kaba di habri mi kurá di kas, mi tin ku habri mi porta prinsipal. Ora mi habi punto principal e ora mi por drenta den cushina, den baño, den sala, den tur caminda. Dus bo tin cu prepara e curpa prome pa yega. Esey ke men mi mester laba bo rionnan. Pa cuminsa, prome. Pasobra bo rionnan ta filter esnan 47 bia pa dia. Ya. Y mester usa e ingredientenan pa yuda. Un detox di riñon ke men cu por saca piedra tambe? Sigur saka piedra. Mi ta kòrda un meneer Muyale, e tabata muri di doló. Ma hon dun'e seis bòter bai bebe. Mi a duna Jenny Gallego tambe, mi a dun'e seis bòter bai bebe. I ban pisa nan pishi den e bòter òf den un glas. Anto wak si bo ta wak e piedra. Ya. Muyale wak un santo, preto preto. Jenny a yena su glas yen polvo blanco. Paso mayoria di piedranan ta traha di kalki. Piedra di rion ta traha di kalki, nan ta blanco. Ya. Anto 80% ta posibel ku nan por wòrdu saká sin mester operá. Ya. Ku un detox. Ku un detox di hir, pero bo sa e yerbanan. Claro. Ya, yerbanan ta mane chanka piedra, rabo di kabai, uva usi, handraijia, parsley root, ya, bo ta corn silk, ya, ku ta barba di maishi, ya, anto tin un mas ku no, mi no ta bin bij awor. Bo tin e yerbanan ei tur separá i bo mes ta traha e ekstrakto òf bo ta kumpra nan ya? Pa mi e New York, Mi no ta bai traha un avion, mi ta kumpra un boleto. Claro. Pa mi buska e yerbanan, mi ta busk'é bij Dòkter Christopher òf kualkier di e hendenan di Natural Healing, mi ta kumpra nan kant en klar. Ku ya kaba ta formulanan komprobá. Komprobá i getèst ku tempu. Sí. Awor bo ta bisa, bo ta takel e riñon, pasobra bo ta bisa ku 42 biaha pa dia e sanger ta wòrdu. 47 biaha pa dia. 47 biaha pa dia e sanger ta wòrdu Filter e sanger. Wòrdu filtrá. Ke men una bes ku e pashènt filtra, den e kaso hasi un detox di su riñonnan, e lo tin chèns pa saka piedranan afó, eliminando situashonnan doloroso, pero ya e ta prepará e sanger, kiko ta wòrdu prepará aki nan? E ta prepará sanger pa ora e shushi sali, e shushi ta sali mas fásil. E pasobra si e riñon Ta, e ta un filter, no? Claro. E ta un, un casi 2 miyon di filter chikito nan ta. Tin e dena. Ya? Anto asina mi prepara e rion, e rion ta den bon, miho condicion, e ta saca e, E e sushi suciedad mas. Mas. Ma ultimamente mi ta haya hendenan cu pa via di trabou nan mester haci test pa sustancianan. I e, e forma di e, pa e rion, mi ta benta un bloodstream formula cu ta un purificador di sanger. I mi ta kere ora nan yega lab, i mi ta kere e, e orina ta miho, mas limpi cu e awa di web. Wak, nos no por laga hende perde nan trabou pa pa un coi pa un un tecnico. Ya. Pasobra nan no mata niun hende, nan no a horta niun hende. Ya. Ta unico cos, ya. Nan tin nan. Nan tin un vicio un tiki fastioso. Nan tin un vicio un tiki fastioso mes cu alcohol cu sigaria. Pero bo mester yuda e hende ne pa nan no cay anto nan no haya trabou niun caminda mas. No, y awor aki nos tin e costumber cu awor aki hasta ke pidi vergunning pa nan sembra nan mesun marihuana. Asina leu nos ta bayendo. Pero en fin, ban keda den e tema, esey ta otro tema. Ke men bo ta prepara e riñon? Den e kaso aki riñon ta ta filtra mihó, sanger ta bai ta mas limpi. Kua ta siguiente paso? Den e mesun tratamentu ta bai esun di biaha. Ya, mi ta filtra e e riñon, mi ta duna bo habri bo tripa, ya, pa pasobra bo tripa mester ta habrí. Pasobra si e ta será. Bo sistema digestivo ta e siguiente paso. Si, p'esei ke men E e porta di pafó mester ta habrí pa ora e shushi sali, p'e sali. Pasobra si e no sali djabou, e ta bai sali djariba, entonces e ta hasi hopi doló. Ya. Dus e djespé e e tripa ta bira limpi, anto bo ta pone e salonan i e yerbanan pa e galblas i e higra. E galblas por wòrdu salbá. Ya. Sinti no di di bai pasa un operashon den e kaso aki? No, ora bo hasi operashon Bo a pèrdè un órgano Vital. importante pa pa bo digestion. Ya, i bo no ta nunka e mesun mas. No. Ya. E por wòrdu koregí ku detox. Sí. Ya, ami mi a hasié, dia mi a hasié promé biaha, mi a saka un webu blanku, grandi. Anto mi a pensa, ken ta pupa un webu blanku? Anto mi a dirèkt mi a hasié trobe. Anto mi a yena e pòchi wc bèrdè bèrdè. Yen bolita. Ta mesco e mucha di Brickell Bay. Pero esey ta di bo galblas of di bo Galblas y bilis? higra. Paso piedra di galblas y piedra di higra ta. Vèt di kolesteròl i vèt di gal, ku ta sali for di higra. Hende ku no tin galblas mas ta tòg ta saka piedra di galblas. I nan no tin galblas. Dus ta e higranan originá. Ke men, ya den e forma ei, despues di e aparato digestivo, bo ta bai ku yerbanan pa den e kaso aki pa bo galblas. Kon e ta sigui? Kon e proseso di limpiesa ta sigui? E nan a sigui, pero prome ku esei mi tin un otro ku mi a usa ku hopi éksito, esei ta e e black walnut. Mi tin e bruha ku su counterpart suramerikano ku nan ta usa na Sao Paulo pa kanser. E ta mata parásito i e ta mata schimmel. E ta un kos ku mágiko. Den e kaso aki ya bo bai ataká e kandida direktamente. Direktamente. Pasobra tur hende tin parásito. Sea ta dje largu aki òf sea ta mikroskópikamente chikito ku ta hasi nan shushidat den bo kurpa blòkia ku biofilm tur kaminda. Ya. I nos mester mester atendé tur e aspektonan ei. Oké. Despues kon e ta sigui, Carlos? Despues bo ta tuma un purgante bek paso e galblas i e higra a kuminsá dòmp. Esei ta miéntras bo ta drumí, el a kuminsá dòmp. Anto ora e dòmp, e shushedat a bai den bo intestino, den bo tripa. Bo tin ku tuma un otro purgante mas pa benta esei, flòsh esei for. Bo no mag laga e denan. Bo laga e denan, e ta bai den bo sirkulashon di sanger bèk. Anto ora bo anto e ta hasi bo mas malu ku promé. I bebe hopi awa, bai se hasi kos regularmente tur aña. Esei ta mi rekomendashon. Esei nan kaba ta e permití pa nos órganonan funshoná na e mayor kapasidat posibel dor di e sistema di detox. Eksaktamente. Pasobra e higra ta un filter, e rionnan ta un filter, anto ora nan saka e shushi afó, esei ke men nan por apsorbé vitamina, aminoásido, fitonutriente, tur e nutrishonnan ku tin. Anto esei e ta wòrdu prosesá pa energia, e ta bai den bo sanger. Anto bo sanger ta manda tur e hèrmènnan ei dennan pa hasi su trabou pa kura bo. Korekto. Esei ta e manera. E bo no ta mir'é, pero esei ta e lógika ku bo tin ku mir'é patras. Carlos, kita e bo number di telefòn en dado kaso un televidente kier yama bo. Oke. 744 9928. Bonita nomber, bonita nomber, 744 7928. No, no. 744 99 99 28. 28. 744 9928 ta telefon di naturopat Carlos Chang y en berdad si bo mester ayudansa ey mi ta kere lo ta un bon caminda pa permiti bo curpa pa funciona na e forma miho posibel pa kombatí malesanan ku mañan sigur e por yega di hasta kosta bo bida. Carlos danki. Masha masha danki. Danki na bo. Apresiá tur informashon ku bo por a kompartí awe. Na tur esnan na kas nos ta spera di por a informá bo i en bèrdat sperando ku e programa aki wòrdu bon risibí spesialmente pa gobièrnu den el área den área di prevenshon hopi importante. Ministerio di Educacion, Ministerio di Salud y Ministerio di Sector Primario. En berdad un plan cu ta bay na e muchanan. Manera cu a siña verkeer, awor ki awor ki nos ta bay educa pa tin miho salud. Nos ta spera cu esey berdad por realisa y bira un realidad a corto plazo, si nos mester bis'e asina. Danki pa mira. Te otro biaha cu Dios kier.